So guys, aji bi sob manu ke welcome kuri ase moi la channel te. Aro aji bi bishi khobor bhal loina ase aji to. Aji to ki la ase koile to etu class 8 pass students, both for male and female, etu khan karne opportunity ekta loina ahishe. Etu to hoile to welder la ase first to, etu piche te electrician ase, etu piche te plumber ase, aro ena hoina mechanic, motor vehicle technician etu bi ase, service assistant. Aro maiki la to hoile to, maiki la to hotel management la class 8 pass students khan hotel management khan karne training di ase. Etu training to hoile to 3 months la ase maiki khan karne to. Aro mota khan to 2 months ase etu. Electrician hobi, service technician hobi, motor vehicle la welder hobi, plumber hobi, takhan to sob 2 months la ase. Aro etu to Government of Nagaland, Directorate of Industries and Commerce, takhan para training di ase. Etu NTTC sub jail te ase. Aro maiki khan la to hoise koile to, female la to hoile to, etu hotel management la to ITHM koina ase, Indian Institute of Tourism and Hotel Management in collaboration with Government of Nagaland. To etu to only for class 8 pass female students khan ase hotel management la to. Aro mota khan la to hoile to koa nishina etu to Directorate of Industries and Commerce khan, NTTC khan para etu takhan training provide kuri ase. 2 months of training period hobo. Etu karne apni khan interest ase koile etu number te apni khan call kuribo paribo, message bi kuribo paribo, email bi kuribo paribo. Moi details to yate dibo, yate apni khan sai lobi, ena hoina description te bi dibo. Aro toi la phone number to Aadhaar card logote link kuribo lage. Toi la phone number aro Aadhaar card to link thakibo lage. Ena hoise koile to apni registration kuribo paribo. Etu bi janai di ase. Aro etu welder la, electrician la, nohoise koile bi mechanic la, plumber la to etu to neighboring states khan bi paribo. Ene North East khan la bi. Etu to aro maiki khan la hotel management la to it's only for the people of Nagaland. Khali Naga manu khan karne ase. Aro alak khan to hoile to etu Directorate of Industries and Commerce etu la training tang la to etu to ene neighboring states khan bi paribo, etu bi janai di ase. So guys, I'll be ending my video from here. Thank you so much for watching till the end, and please do subscribe, like and share. Kuknalim, Jai Hind.